Hola, soy Joana, voy a grabar el bot número 2 de la jungla, categoría rookie. A ver, igualito. Igualito. 40. Ya, todo preparado. Todo preparado nomás porque pegaste el salto primero. La barra de 15 libras, collerín. Vaya lo mismo. Ahora sí. Ahí, abre el pecho. Ya. Todo, mira hacia el frente, llénate de aire. Cuando comience, la sacáis. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya. Sácala rápido. 10 snatch, lo más bloque posible, lo más 3, continuo, sin cortar, 4, posible. 5, 6, Ideal. 7, Pero si tira 5, si tira 4, 8, y para usted es lo que 9, levantar bloques, ideal. 10. ¿Ya? Acá. Tiene que hacer 10. Eso. Ya descansa 5 segunditos. 125. 30 segundos van. ¿Está claro? ¿Sí? Ya muchachos, 14 Ya, minutos vamos. Y comenzamos con los snatch. Dale aquí 20 segundos para sumar. En 10, 11, 9, 12, 13. Cuidado con los pies. Llénate de aire. Eso. Arriba, 5 segundos. 3, 2, 1. Ya. Ya. Vamos a sumar acá. Vale. Que no se te olvide. Pechito al suelo, mano. Ahí, dale, arriba. Eso. Pasa los dedos. Vuelve. Ya. Eso. la respiración, recuerda llenarte fuerte la bolita. Ya. Pasos largos, pasos largos, pasos largos. Eso. Ahí, vuelve. Después la contamos en el video, no importa, vamos. Recuerden que la clave de este trabajo Van 2 minutos con 15. Bien. Ya vamos. 3, 2, 1, arriba. Vamos. Eso, ya. Listo. Eso. Abre las manitos un poquito. Ya, 3, 2, 1, arriba. Sí. Queda 1 minuto. Ya vuelve. Eso. 3, 2, 1, arriba. Eso, aprieta, aprieta. Dale, dale, no la perdáis, sin perderla. Está ahí. Está ahí. Eso, vuelve, vuelve. Vamos, quedan 30 segundos, una más. que no te quedes sin aire en la guatita. En ningún momento te quedes sin aire en la guatita, dale. Vamos, vamos, póngale corazón, vamos. 20 segundos, dale, sacáis una. Llena, llena, llena. Asegúrala, esta es la última. Dale, dale, dale. Dale, dale, dale. Pasa las manos, pasa. Eso, vuelve. Oh, ya, tranquila. 10 segundos. Ya. 5, ya.
Suelta un poquito. Son tres seguidos. Espérate un poquito, espera un poquito. Relaja los brazos. ¿10 más? Podéis frenar igual, podéis tirarlos de una. Vamos. Vuelve. 5. ¿Está muy pesado? 5. ¿Está bien? Apriétalo bien, que se pegue bien. 3 minutos quedan todavía, así que... ¡Eso! ¿Me da una vuelta? Fuerte de lado, dale. Eso. Eso. Sigo. No importa, aprieta la guatita tú. Si podís, dale, peleala. No metáis las dos giras ahí, dale. Fuerte arriba. Ya, descansa. Muy bien. Dale, queda tiempo, quedan 2 minutos. Fuerte, si podís. 1 minuto y medio. La bajada, hácela no tan fuerte. Ahí controla el empuje. Eso. Bien. Una más. Dale de nuevo, dale. Llénate de aire. Alta pierna. Creo que se descansa un poquito la mirada ahí. Queda 1 minuto. Sí. Sí. Dale, en 10 segundos la tomáis. No tan apretado. Ya, vamos, sácala. Ay, la última con todo. Dale. Sigo. Arriba. Eso. Una más. Una más. Dale. Todo. Vamos. Dale arriba. Vamos arriba. Vamos.
fue. Esto no. Fueron 10 y fueron 15.